Флешмоб, юрӑ-ташӑ, хаваслӑ кӑмӑл-туйӑм. Чӑваш Енре Раҫҫей юррисем фестиваль-марафон малаллах пырать. Раҫҫей халӑх артисткин Надежда Бабкинӑн пуҫарӑвӗпе йӗркеленӗ ансамбль пӗр эрне ытла чӑваш халӑхне савӑнтарать. Ура хуҫса ташлама, паллӑ артистсемпе юрлама Хӗрлӗ Чутай тӑрӑхӗнче пурӑнакансем те тивӗҫрӗҫ. Кунта тӳпере ҫӑлтӑрсем туйичченех юрӑ-кӗвӗ янрарӗ. Раз, два, три, четыре. Тӗрлӗ хускану туса, алӑ ҫупса, шӑхӑрса, юрласа-ташласа пуҫланать марафон. Вырӑс юрри ансамбль артисчӗсем Хӗрлӗ Чутайсене тунсӑхлама памарӗҫ. Флешмоб аслӑ ӑру ҫыннисене те, ҫамрӑксене те пӗр вӑйӑ картине пухрӗ. Часах кӗтнӗ самант та ҫитрӗ. Раҫҫей халӑх артисчӗ Надежда Бабкина сцена ҫине тухрӗ. Казачка Надя юрӑ кашнинех ура хуҫса ташлама йыхравларӗ. Кто-нибудь казачка Надя черта не боится и не боится Уява Хӗрлӗ Чутай районӗнчи фольклор ансамблӗсем те хутшӑнчӗҫ. Паллӑ артистсемпе тӗл пулни вӗсемшӗн хӑйне евӗрлӗ урок иккен. Енчен те эпир хамӑр чӑвашӑн йӑли-йӗркисене тытса пыратпӑр пулсан, вӑл пирӗн учитель, вӑл хамӑр вырӑс халӑхӗн йӑли-йӗркисене тытса пыраканӗ, пире вӗрентекенӗ. Паллах ӗнтӗ, кашни ҫын пекех пӑлханатпӑр, хумханатпӑр, ҫав хушӑрах кӑштах мухтанатпӑр. Эпир ҫак сцена ҫинче унпа юнашар пулма тивӗҫлишӗн. Телевизорпа курнӑ паллах, куҫпа ӗнтӗ капла чӗррӗн паян кӑна. Эпир питӗ кӗтнӗ, питӗ хавас хамӑр ҫӗр ҫинче кӗтсе илме ӑна. Ну, чунра питӗ савӑнӑҫ тата хумхануллӑ самант ӗнтӗ. Раҫҫей юррисем фестиваль парнелекен кӑмӑл-туйӑма нимпе виҫме те, танлаштарма та ҫук. Ҫавӑнпах ӗнтӗ куракансем концертран концерта, районтан района ҫӳреме ӳркенмеҫҫӗ. Юрлатпӑр, ташлатпӑр пӗрле. Пурне те ташлаттараҫ, пурне юрлаттараҫ. Вӑйлӑ! Пӗрене курман первый раз. Слава Богу, что приехали. Надежда Бабкина пуҫарӑвӗпе йӗркеленӗ ансамбль чӑваш халӑхне малаллах савӑнтарӗ. Ҫӗртме уйӑхӗн 18-мӗшӗнче артистсем Куславкка тӑрӑхне ҫитӗҫ. Надежда Георгиевна юрра-ташша кӑмӑллакансем валли ӑсталӑх лаҫҫи те ирттерчӗ. Тӗлпулӑва пухӑннисем актер, артист ӗҫӗн вӑрттӑнлӑхӗсене тишкерчӗҫ. Паха пӗлӳ республикӑри культура ӗҫченӗсене ҫӗнӗ хавхалану парнелерӗ. Хӗрлӗ Чутай районӗнчен эрне кӑларӑм валли Юлия Тюкова, Сергей Емельянов.